92.3 FM, e kamica qai kaci. Raici tale tiko ga na mataka vinaka daidai ni na turaga qo. Yadra vinaka Tukai. E sa yaco mai. Wait, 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 wait. Kemudrau sa rui totolo re. Io. Mamaluataki kemudrau. Io. Na ira na Maikeli na gauna qo sa tu mai Nadroga sa e vahewa. Vahewa. Vahewa me rewa. Vahewa me rewa. Io, vahewa me rewa. Vinaka Yasa, Yasa. Yadra vinaka. Yadra vinaka Yasa. O cei na Yasa? Yadra vinaka, yadra vinaka. Right, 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 right. Yadra vinaka tamata kece sa i vava. Io. Sa tukuna mataka lailai. Ira, yadra vinaka ira vodo basi. Vodo basi, donu. Yadra. Yadra vinaka ira vodo motoka. Vodo motoka. Tailevu, neitou yasayasa. Io. Neitou gone yalewa vata kei na gone turaga. Ratou lako buli, ratou vuka sara ga. Oi! Vuka, me baci vuka bebe. That's what we call, ya na keitou kaci vata tiko, what we call vuka taubale. Vuka, oi, vuka taubale, wili duru. Sara ga qo. Are kemudrau bera vakalevu re. Io, tamani bera. Yadra vinaka tacina. Io, yadra vinaka. Yadra vinaka tamata kece varogo tiko na. Even na tamata lady kalavo qori na Maikeli. Even qo, eh? Qo sa tukuna. O, tukuna koya lako na reservers, na? A lako koya, qito tale ga. Qori baci tukuna. Qito me veicaroba. Segai, segai. Kemudrau sini catch taka na ka ko tukuna tiko. Kemudrau me on tiko, Dempsey. On tiko nomu cima. So na gauna nomu cina vaka ya va. Not tube light. Sa vaka na dua na tube light sa ca makawa. Right, right. Raica, ko tale na tau tiko na women's rugby. Raica na ka ko tukuna tiko, ratou Susana mai na makete. Ratou Luvuci mai na makete. Io. A cava dredre vaka, ko dredre vaka i Luvuci, ca ga tackle taki iko Luvuci. Se tombale tiko na makete, qai tackle taki iko koya. Ratou me lai qito. Raica, Maikeli is the coach and manager for their team. Ma. Oi. Masa Ati, Masa Ati. Ma. Ma. Ena ma, ena ma. Ena ma, ena qe. Ena ma, ena. Ai, a cava qori, ha. But I'm telling you, the bottom of the heart of the barrel, that fella is there in the point of the gun, and he is there. Koya sa cakava, koya na gauna qo, he's not refereeing. Koya sa cakava tiko na ka qo. Qori ga iro. I want to tell Rasta Binge. Io. Rasta Binge, o ratou ko raica tiko nomudou varogo tiko nomudou news o Forbes. Io. Forbes. Forbes, but ke Seru Serevi sa tiko i ke. Serevi na lagasere. Are, who's that fella? I forget all the time. Io. Waisele Serevi. Waisele Serevi. Vinaka, vinaka Serevi, back small. Vinaka. A cava dredre vaka. Yadra vinaka neitou papa star makawa. Waisele Serevi small, yadra vinaka, Rasta Binge, Forbes, levu na star tiko, dou qarauna tiko na tamata qoli. O Maikeli. Oi. Ko sa tukuna ko na kacikacivaki, kacikacivaki. Qori kemudou lai check na women's changing room. Women's changing room. Ko sa uvusivi kea. Right, but kina, baba? Right. Qori na tamata dotani. E? Io, sa lako mai ko Michael, kau sa tukuna qo, ko iko qo sa vorosa tiko qo Michael. I have to, because I have to bring the, every time when I go west, that fella stab my back and report me to Miss Babu. Tukuna koya na tamata qo, cakava tiko dua na ka. Are, I'm going for business. Noqu hat, savasava. Ko sega ni rawa ni raica noqu hat. Se vacava tacina? Dina, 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 dina. But I'm telling you what that fella doing. He is going to blow the whistle in the women's changing room. Qai free tale tu e Duroduro. Right, but that fella tamata varerevaki. Kemudou na qai raica na tiko na sarava tiko na qito qai kemudou dala na daka na tackle scrum, na cava qo na poach engage, na cava e mataqali na ka e drau tukuna. Option, line out scrum. Ha. Kemudou na qai keda cala i kea qai coba tale ga na scrum o Michael. Oi. Ka dou takuna. Takuni dede mama qori. Tamata qori ba, I tell you. I tell him, kau au sa kerekere vei koya. Michael, daru lako vata. Daru lako mada, dua noqu. You stay inside, I don't care what you do. Oi, oi. I don't care. I put my business is main thing. Okay, business, right, business, business. Business. Because ira na Nadroga people, ira volitaki hila. Hila. Hila ataata. Hila ataata. Right, but kini, I want to put hila, that le puta hila, au vinakata noqu panapiu, but kei noqu watermelon. Oi. Qai vaka ni tourist town. Right, but na gauna qo ratou tukuna tiko, ratou qitoraka tiko. Na watermelon, same, same, kaukauwa. Vaka na Viagra, tacina. Sa dina. Ha. Qo sa vuavuai. Io. Kena ka levu. Massage. Massage. Ia, vinaka vakalevu sara, varo. Vinaka vakalevu, wema, dua na weekend vinaka qo ni qito. Io. Levu na tamata lako mai sarasara e Viti, keda sa duatani na vuravura qo. Io. Veikilai vinaka. Friendly. O, sa tiko tale ga ni tou friend Ben. Ben, Ben Ryan, yadra vinaka, yadra vinaka. Sa dina. Bula vinaka, Ben. Sa tiko i kea dou qarauni mai keli. Dou bula vinaka, Ben. Kemudou vinakata me dua cakava koya e dua na ka, na tukutuku vaya. Dou vaqara ga na valivoni yalewa. Right, but kidding. He'll be there blowing some whistle, something, right? That fella is very hanky panky. Vinaka vakalevu, Tadina. Vinaka, James. Vinaka, Babu. Vinaka. Koya sa lako next week, koya sa tu na mai na Western, na tamata qori na lesu tale mai. Oi. Koya na spooling taki, because I'll be doing my Western trip. Oi, business. Business trip. Oi. Sometime here, sometime there. I got one leg here, one leg in Australia. Oi. Koya ko sega ni ka baleta koya e boy e bou na. Io, io. Koya sega ni kila noqu ha. E vakatolu. Koya ko tiko. E vakatolu tale qori totale. Sa dua na qase sa vakatiko. Ba, bre, ba, baba, this fella talking e vakatolu. E, koya ko sa ba, bre. Koya ko siga tabu qo le lotu mada re. Kerekere. Asa, mama qai tukuna vei Maikeli. Donu. Kerekere, but kei na listeners, yadra vinaka. The weekend, dua na siga vinaka, na siga edai. Oh, vinaka. Dou marau, marau, dou kila, dou. Ira na gone buli. Io. Io. Voucher nomudou buli kerekere, oti ga weekend qo, relax. Sa qai first weekend qo. Io. Oti ga Moniti back to school. Back to school. Right, but kini. Right. Vinaka vakalevu, baba. Vinaka vakalevu, taciqu. Vinaka vakalevu, babu. Vinaka, Dempsey. Vinaka. Ota tale, e? Okay.